Mari basudara katong semua ramaikan, share sebanyak-banyak, supaya video dari kematian Kesia Lestaluhu yang dibunuh secara sadis oleh oknum TNI Angkatan Laut ini bisa mendapatkan titik terang dan proses hukum yang kita lihat semakin ditutup-tutupi ini bisa transparan. Dan jangan mengira-ngira, bos, karena hukum itu sesuai fakta yang terjadi. Apalagi kamu orang hukum, kalo ngomong ngoceh semua orang bisa, tapi fakta yang paling penting. Kemudian beta balas, memangnya proses hukum yang sementara dijalani sudah sesuai fakta kah? Jangan pakai akun palsu, wahai orang-orang penuh kemunafikan. Nah, basudara, dari awal beta punya video-video terkait dengan kematian dari almarhum Kesia Lestaluhu ini, banyak akun-akun yang punya pengikut, mengikut, dan suka ni, sedikit seperti ini. Ini kan katong bisa bilang bahwa ini akun palsu yang coba masuk untuk cari pembenaran ataupun pokoknya mencoba untuk serang beta punya komen-komen, beta punya video-video terkait dengan mencari keadilan untuk Kesia Lestaluhu. Nah, di sini kan beta tidak tahu ini orangnya dari mana, tapi beta yakin bahwa ini pasti akun palsu yang dikunci dan tidak ada video, sehingga beta patut balas karena dia di sini bilang kalau beta orang hukum. Nah, justru karena beta orang hukum yang sering tangani kasus-kasus kriminal, beta lihat banyak kejanggalan dari proses hukum yang terjadi dalam penanganan kasus Kesia Lestaluhu, yang dibunuh dengan sadis oleh oknum TNI Angkatan Laut yang ditikam sebanyak 32 kali itu. Kenapa beta bilang dalam penanganannya ini banyak hal-hal yang tidak sesuai fakta? Kita lihat dalam rekonstruksi saja, TKP itu ada di Pantai Saoka. Kenapa harus dibuat di kompleks TNI Angkatan Laut di Sorong? Terus yang berikut, Siti dan dia punya pacar ini kan orangnya ada hidup-hidup, yang dia ada live-live, ada posting-posting dia punya foto, video seolah-olah tidak bersalah itu. Nah, kenapa dalam rekonstruksi harus pake peran pengganti? Itu hal-hal yang tidak sesuai fakta. Makanya jangan kau pake akun palsu lalu serang saya. Nah, kalau jago itu tampil dengan memberikan penanganan hukum yang sesuai dengan fakta. Nah, kan banyak basudara dong bilang Agung itu tidak tahu bawa mobil. Nah, kemudian basudara dong sendiri bisa menilai lah. Dari beta punya video-video itu beta kasi lihat fakta-fakta yang sebenarnya. Di mana almarhum Kesia Lestaluhu ditikam itu, rekonstruksi itu tidak sesuai dengan fakta. Jadi jangan bilang saya harus bicara sesuai fakta karena saya orang hukum. Justru saya itu memberikan hal-hal dari video-video yang basudara dong kirim, dari foto-foto, informasi, itu hal-hal yang sesuai fakta. Yang diduga yang beta sampaikan, pada saat pembunuhan itu, di tubuhnya Kesia itu ada bentuk love. Kenapa dalam rekonstruksi tidak ada? Apakah rekonstruksi yang dilakukan itu sudah sesuai fakta? Kan tidak. Makanya, mari kita sama-sama berjuang supaya Kesia Lestaluhu maupun Kesia pung mama dan keluarga ini bisa mendapatkan keadilan. Nah. Dan mari basudara katong semua ramaikan, share sebanyak-banyak supaya video dari kematian Kesia Lestaluhu yang dibunuh secara sadis oleh oknum TNI Angkatan Laut ini bisa mendapatkan titik terang dan proses hukum yang kita lihat semakin ditutup-tutupi ini bisa transparan dan ya katong tidak tahu hasilnya seperti apa, prosesnya seperti apa. Karena dari awal saja sudah banyak kejanggalan dan pada akhirnya juga pasti ada hal-hal yang mengganjal, yang tidak sesuai dengan fakta yang terjadi dalam penanganan kasus pembunuhan Kesia Lestaluhu oleh oknum TNI Angkatan Laut ini.